Kei te whakanui a Rākau Mangamanga i te 20 tau o te kapa haka i roto i te kura. E ao ana hoki kia whakanui rātou i te mea kātahi anō rātou ka whakaihuwaka i roto i te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu, ā, ko rātou hoki te kapa whakaihuwaka o te wā mō ngā kura tuatahi. Ko rātou anake te kura kia pupuri i ngā taitara e rua i te wā kotahi. I te kura o Rākau Mangamanga a Anzac Pikia i te rā nei, anei rā tana pūrongo. He rā whakamaumaharatanga. Ki ngā mate huhua o te wiki o te marama o te tau, katahi anō ka pahemo. He rā whakamānawa. Ngā rārangi kīngi o te pō, otirā Te Atairangikaahu, i runga i ngā āhuatanga o te kotahitanga, te hononga o te rangi ki te whenua, te whenua ki te rangi. He rā whakanui. 20 tanga o Te Wharekura o Rākaumanga i roto i ngā mahi a Hinerēhia rāua ko Tānerore. Nō reira, He taha atu anō tērā mō tēnei rā nui whakaharahara. Noho ana ki te kapa haka, e toru ngā taima kua toa i a Rākau Mangamanga ngā whakataetae kura tuarua, ā, e rua ngā taima kua toa rātou i ngā whakataetae kura tuatahi. Mā ētahi atu mātou e whakawā, ka mutu, ā, nā te kaupapa o te Kīngitanga, o te Koroneihana hoki, te tino i, i angitū ai pea. Mei kore hoki te hunga tautoko i a Rākau Mangamanga, kua kore te kura e angitū. Te ture, te whakapono, me te aroha. Anzac Pikia, Te Karere.